okupatsani nkhani ndi Dwangwa mboma la Nkhotakota alikakasi madzi amumtsinje wa Dwangwa ataononga mbewu zawo mulimi wamthirira pa mahekta pafupifupi 1000. Modzi mwa alimiwo amasautso nkhoma wati kampani ya Irovo ku estate yake ya Dwangwa yapatutsira madziwo ku minda yawo zomwe zadzetsa ngozi ndipo akufuna kuti iwo apatse chiputa misozi pa nkhaniyi, pomwe kampani sinayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Ogwiza udindo wamkulu wa ofesi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mboma la Nkhotakota George Sibophe wati khonsolo ya bomalo yayanda lipotili ndipo atichita kaununu wake. Nthumwi za dziko lino zikuyembekezeka kupita ku Zambia sabata ino isanathe kuti akalondoloze zokhudza kufuna kutulutsa 42 million kwacha ndi nzika ziwiri zakunja kwa dziko lino zomwe anazimanga ku Zambia. Mneneri wa Reserve Bank Dr. Mark Lungu watsimikiza za nkhaniyi polankhula ndi Zodiac pofotokoza kuti akufuna akadziwe tsatanetsatane wa chomwe chinachititsa nzika ya dziko la America ndi Russia kufuna kutulutsa ndalamazi. Padali pano mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la Sisata Wile Kambwandira wati nkhaniyi ikuonetseratu kufowoka kwa chitetezo mdziko muno. Dickson Chivati Gondwe walemba ripotili. Kumangidwa kwa nzika zakunja kwa dziko linoli kwachititsa kuti anthu abweretse maganizo awo osiyanasiyana maka chomwe chidachitika kuti ndalama za dziko lino zikapezeke mdziko la Zambia. Mneneri wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve Dr. Mark Lungu wati akugwira ntchito ndi banki yaikulu mdziko la Zambia maka polondoloza zokhudza nkhaniyi. Munthu wakunja waku Russia kapena waku America matenga ndalama zathu zakumalawi kuno kuti akupita nazo kuti ndipo kuti akupanga nazo chani. So tikafika ku Zambia uko mwina ndi pamene tamvetsese kuti ndalama zamafuna akapange nazo chani. Komano pamalamulo athu kumalawi kunoko ndekuti anthu amenewo apanya ndithu malamulo amapomereza kuti akhoza kungotenga ndalama yokwana $100 akamapita kunja. Mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la Sisata Wile Kambwandira wati zomwe zachitika zisonyezeratu mdziko muno mulibe chitetezo chokwanira pa nkhani yokhudza ndalama. Zikungoonetsa kunena kuti zipata zathu nzofowoka, ndalama zakunja zikupitirira ndithu kumapita maiko ena munjira ngati zimenezi. Koma chomvetsa chisoni kunena kuti sitikuona zilango zikutengedwa kwa anthu amene amachita mchitidwe ngati umenewo. Ndiye tiyembekezere kuti tione kuti ripoti lawo linenenji, koma kwakukulu tikuyembekeza kuti zilango zitengedwe ndithu kwa anthu amene akupitirira kuchita mchitidwe umene. Ripoti la bungwe lolimbikitsa chitetezo cha mankhwala mdziko la Zambia lidasonyeza kuti nzika ziwirizi anazipeza ndalama za nkhaninkhani za dziko lino zomwe adaziyika m'makatoni m'malo mwa Zodiac. Alangizi awiri akali aboma pa nkhani za malamulo akalekeni kaphale komanso achikosa Silungwe adzipereka kuti ayimire boma pa mlandu omwe kampani zina 11 zatenga chiletso pofuna kuyimitsa boma kuti lisaletse kugwiritsa ntchito maplastic opyapyala mdziko lino. Mneneri mu nduna za chilungamo Frank Namangali watsimikiza izi ponena kuti awiriwa ayimira boma mwaulere. Akaphala atakuyimira boma pa mlandu chifukwa amalifunira dziko lino zabwino ndipo sakufuna kuti chilengedwe chipite kuonongeka. Nduna ya zamalonda ndi mafakitala Sosten Gwengwe yapempha alimi mdziko muno kuti ayambepo ulimi wakasakaniza kukhala m'magulu komanso kuchita ulimi osawononga chilengedwe ngati njira imodzi yothandiza dziko lino kukwanitsa masomphenya ake pa chitukuko. Agwengwe alankhula izi dzulo mboma aneno komwe anayenda alimi ama cooperative 14 omwe mamembala ake ambiri ndi odwala nthenda zamgonagona. Mukuona nkhani pano pa Zodiac ndipo mundine Sibongirizi Ambo. Popita nkhani ziro neso mitu yake. Lola ati dziko lino la Malawi ndi limodzi mwa maiko omwe akuchita bwino potsatira malamulo omwe amateteza anthu nthawi ya nkhondo ndi ngozi pa dziko lonse lapansi. Wapampando wa bungwe Brigadier General Professor Dan Kuwali wayankhula izi ku msonkhano wa masiku awiri kumponera wodziwitsa mamembala a bungweli za malamulo a Geneva Convention on Humanitarian Law kuti adziwatsatira bwino. Leya Malekano alemba ripotili.
Mkulu wa bunge la madzi la Blantyre Water Board Robert Hanjahanja auza komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chuma lachiwiri kuti mzaka zisanu zapitazi madzi otayika omwe bungweli latayapo phindu akwera kuchoka pa 37% kufika pa 52% kamba kuti zipangizo zake ndi zamakedzana komanso kusadalirika kwa makina olipirira madzi. Hanjahanja anaonjezera kunena kuti bungweli limagwiritsa ntchito magetsi ochuluka zomwe zikupangitsa kuti mabilu amagetsi nawonso akwere. Pofuna kutha ndi vutoli iwo ati apeza thandizo la ndalama zokwana 260 billion kwacha kuchokera ku World Bank kuti zithandizire kukhazikitsa ndondomeko yosinthira zinthu ku bungweli. Koma chifukwa cha momwe kuli kunjaku nyengo inasintha kwambiri, ndalama ilibe mphamvu, timapezeka kuti ifeyo tikugwira ntchito koma tikukanika kuti tifikire anthu momwe tingafikira. Makamaka ndalama zathu timachacha mochepa kusiyana ndi momwe timagwirira ntchito. Tinapeka chitsanzo cha momwe munthu ungagulitse tomato wa 50 kwacha koma utagula tomato wa 50 kwacha. Brigadier General Professor Dan Kuwali yemwe ndi wapampando wa komiti ya National International Humanitarian Law wati ngakhale dziko la Malawi silingakumanepo ndi nkhondo mpofuna kuti mamembala ake amvetsetse zomwe malamulo amanena zokhudza nkhani zopereka chitetezo kwa anthu pa nthawi yomwe mdziko muli mtendere. Kunoko tabwera ku training workshop yomwe atithandiza anzathu a Malawi Red Cross Society kuti tikumane ngati komiti ya timati National Committee on International Humanitarian Law. So International Humanitarian Law ndi malamulo amene amatsatidwa nthawi ya nkhondo kuti anthu amene akumenya nkhondo athe kupewa kuombera anthu omwe sakutenga nawo mbali pa nkhondo ngati anthu omwe ali ma civilians. Mlembi wamkulu wa bunge la Malawi Red Cross Society Chifundo Kalulu wati dziko la Malawi limatumiza asilikali ku mayiko ena zomwe ndi zofunika kwambiri kuphunzitsa anthuwa kuti azitsatira malamulo a mayiko popereka chitetezo. Lamulo limene ndi lofunika chifukwa ife ngati Red Cross timafuna kuti anthu wamba akhale otetezedwa ku nthawi ya nkhondo. Ndiye zimathandiza kuti tikaphunzitsa anthuwa amapitanso ku nkhondo, timatumiza asilikali athu ku DRC ndi mayiko ena. Ndi kofunika kwambiri kuti athe kutsatira malamulo amenewa pa nkhondo kuopesa milandu. Nthawi zina timamva kuti ayi mayiko ena kuli ma war crimes, zinthu zimene zizi zimabwera chifukwa chosatsatira ndondomeko zakamenyedwe ka nkhondo. Akuluakulu ochokera ku nthambi za Malawi Defence Force, Malawi Police Service, unduna za maubala dziko lino ndi kunja, bungwe la Red Cross Society ndi unduna za chilungamo ndomwe akuchita nawo maphunzirowa. Ena mwa mapangano ofunikira pa dziko lonse lapansi omwe dziko la Malawi linasayinira nawo ndomwe amachepetsa kuopsa kwa nkhondo, kuteteza anthu wamba, azachipatala komanso magulu ena. Bungwe logawa ndi kugulitsa madzi la Blantyre Water Board upitirira kukanika kupeza phindu mu ntchito zake mzaka zisanu zapitazi zomwe akuluakulu a bungwe lati zachitika chifukwa cha madzi ambiri otayika komanso kuchuluka kwa ndalama zolipira magetsi. Mkulu wa bungwe ili Robert Hanjahanja wauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma kuti kugwa mphamvu kwa ndalama yakwacha kwakolezera kusachita bwino kwa bungwe ili pachuma. Wachiwiri kwa pampando wa komiti Ishmael Mkumba ngakhale wamvera chisoni bungweli wayamikira ndondomeko yake yomwe akuti ithandiza kusintha zinthu ku bungweli. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Mkulu wa bunge la madzi la Blantyre Water Board Robert Hanjahanja auza komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chuma lachiwiri kuti mzaka zisanu zapitazi madzi otayika omwe bungweli latayapo phindu akwera kuchoka pa 37% kufika pa 52% kamba kuti zipangizo zake ndi zamakedzana komanso kusadalirika kwa makina olipirira madzi. Hanjahanja anaonjezera kunena kuti bungweli limagwiritsa ntchito magetsi ochuluka zomwe zikupangitsa kuti mabilu amagetsi nawonso akwere. Pofuna kutha ndi vutoli iwo ati apeza thandizo la ndalama zokwana 260 billion kwacha kuchokera ku World Bank kuti zithandizire kukhazikitsa ndondomeko yosinthira zinthu ku bungweli. Koma chifukwa cha momwe kuli kunjaku nyengo inasintha kwambiri, ndalama ilibe mphamvu, timapezeka kuti ifeyo tikugwira ntchito koma tikukanika kuti tifikire anthu momwe tingafikira. Makamaka ndalama zathu timachacha mochepa kusiyana ndi momwe timagwirira ntchito. Tinapeka chitsanzo cha momwe munthu ungagulitse tomato wa 50 kwacha koma
kugula tomato 50 kwacha kugulisa 30 kwacha ndi momwe timapangira ifeyo timapanga madzi equivalent of 50 kwacha koma kugulisa timagulisa at 30 kwacha. Wachiwiri kwa pampando wa komitiyi a Ishmael Nkumba ati akukhulupirira kuti bungweli litapatsidwa thandizo loyenera litha kusintha kagwidwe kake ka ntchito pogwiritsa ntchito ndondomeko yatsopanoyi. Atakumana nawo tamvesesa komanso nkhawa zomwe tinaye nazo makamaka mugawo lokuti madzi awo ma-customers awo ambiri amaona ngati kuti amadula, koma atifotokozera kuti madzi awo kwenikweni ndochipa chifukwa 1000 liters yomwe munthu amagwirisa amalipira 400 kwacha yokha, zomwe zikusonyeza kuti akamachaja madzi awo akuchaja mochipa komanso sakumapindulapo phindu lina lilonse mugawo lokuti iwowo ndi kampani kuti kuyenera izipanga ndalama. Kamba kamavutowa bungwe lati pofika pa 31 March 2024 limayenera kukhala ndi 42.8 billion kwacha koma lakwanitsa kupanga 19.7 billion kwacha, kusonyeza kuti lataya ndalama zokwana 23 billion kwacha. Apanso ndipo apito pa nkhanizo matisana